nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej mus los saib thiab txhawb rau kuv. Kuv cov video kuv ua tsis tau zoo ces kuv ho tsis kav tuaj nias đăng ký rau nej na yom. Ces leej twg nias đăng ký thiab tuaj saib kuv lawm no ces sau ntawv rau kuv, tseg cia rau kuv ces kuv mam rov tuaj rau nej, nej txhua leej txhua tus tag nrho nyob rau hauv lub qab ntuj ntawm no. Ntawm no kuv yuav coj nej mus ncig teb chaws Nyab Laj yav qab teb. Ntawm no yog nyob rau Nyab Laj yav qab teb ntawm no ces kuv lam thaij ua si xwb. Ntawm no ces kuv tawm lus ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej ho los txhawb rau kuv xwb ces kuv ua lus lus xwb na yom, ces kuv ua lus lus xwb ces kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tag nrho uas tsoom kwv tsoom tij cov nkauj muam uas nej ho muab nej lub sij hawm los txhawb rau kuv ces kuv ua tsaug rau nej, ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg cov uas nej ho los saib thiab txhawb rau kuv ces kuv rov tuaj txhawb rau nej ces kuv ua tsaug rau nej txhua tus tag nrho. Peb mam sib ntsib dua, txawm hais tias ua tsis tau zoo los kuv ua tsaug rau nej tseem lug saib thiab pab txhawb rau kuv los.